le retour. Le plafond du wagon crépite dans la nuit. L'averse se fait teinter sur les vitres mouillées. Sa chanson de novembre et d'automne. Son bruit de tristesse et refait aux glaces ses brouillés. C'est la petite gare inconnue, au trottoir, qui miroite et reluit dans l'ombre de ses flaques. À quoi bon se pencher hors de l'ennui pour voir les rails bleus et luisants se croiser sur les plaques? Triste retour sombre et mouillé. C'est la même amertume et le même silence. Il pleut, le train dans l'ombre attend. On voit briller, là-bas, une lanterne rouge qu'on balance. Le train est là, prêt à partir vers l'inconnu. Le quai, lui, du reflet de ses vitres dorées. Sur ses carreaux luisants où tout novembre a plu, se découpent parfois des ombres affairées. Et puis, c'est le départ si lent, presque sans bruit, là-bas, vers l'aube grise et morne de l'automne, et le train qui repart, enfoui dans la nuit, reprend bientôt son rythme égal et monotone. Alors, c'est l'inconnu formidable et béant, le vertige qui prend les arbres en démence, un sémaphore obscur, démesuré, géant, qui brasse du mystère avec un geste immense. Des leviers, apparus dans l'ombre, ont remué. Les arbres dans la pluie ont des plaintes humaines, et brusquement surgit comme un veilleur muet. C'est un disque portant sa lanterne et ses chaînes. Le train tranche l'espace avec son coupe-vent. Il va vers la tristesse et l'hiver. Il s'élance. Les pierres du remblai tressaillent, émouvant. On entend le sifflet qui fouille le silence. Écoute tout son cri d'angoisse et de désir, d'affolement, d'orgueil, de conquête assouvie, poussé vers ton bonheur et vers ton avenir, vers l'inconnu que tu dois vaincre, vers la vie. C'est la maison au clair de lune, le rosier. Oh mon père, j'entends ce soir, de lieu en lieu, le bruit que fait ta pipe en bois de merisier contre le cendrier de porcelaine bleue. C'est aussi le bruit des fuseaux dans les fils. Mère, ton simple anneau s'allume sous la lampe, et je songe. Combien sont-ils devant tes cheveux blancs qui luisent vers la tempe? Vous dites, il sera dans 1 heure à Paris. Je vois vos pauvres mains qui tremblent davantage. Une larme est au bord de vos yeux si meurtris. Pour la première fois, j'ai peur de ce voyage. Il fait si bon, là-bas, dans vos robes, maman. Tant de légendes d'or chantent dans la théière. Le soir, sur nos berceaux, vous disiez doucement, « Papa, les petits bateaux » ou bien « Il pleut, bergère ». Pourquoi faut-il partir et vous laisser devant la lampe quand l'hiver tourmente la glycine, quand gronde au carreau noir la grosse voix du vent, seul avec les héros muets du magazine? Pourquoi faut-il quitter son enfance et partir, loin du calendrier, du râtelier de pipe, de Jules Verne et de Perrault, des souvenirs, de l'album de peluche ou daguerréotype? Mon cœur, comme un bijou d'ex-voto, recela des prières d'enfants, des contes en images. Hélas, hélas, pourquoi faut-il jeter cela? Voici que je dois vivre et je suis sans courage,
Je vous effeuille au vent, souvenir, souvenir, comme un billet fané qu'on jette à la portière. Voici qu'une aube triste et grise va venir. Ô mon enfance, adieu, ne pleure pas, ma mère. Ainsi je songe à vous, à la lampe, au dressoir, au jardin qui me hante encore de lieu en lieu, et j'entends, refaisant leur bruit de remontoir, les grillons patients qui liment la nuit bleue. Le bougainville ardent qui flambait s'est éteint. Les boules de ficus tombent, l'heure se balance. La nuit miroite, et les grenouilles au lointain, de leur gosier rugueux rabotent le silence. Je sais que le jardin s'exhale, qu'il fait doux, que des souffles légers flottent comme des voiles, et tandis que je songe à vous, autour de vous, je sais que le silence égoutte les étoiles. Oh, souvenir, je pense au seuil où tu m'attends, et qu'il faudra rouvrir les anciennes portes, et que les carreaux verts où riait le printemps seront pleins du flamboiement d'or des feuilles mortes. Sans elles, désormais pourrais-je vous revoir, ô si familier au cadre des estampes, miroir où souriaient nos visages, miroir, et vous, corolle d'or lumineuse des lampes. Seul, son tendre fantôme aura franchi le seuil. Je songe à ses baisers, je songe à son sourire. Elle venait s'asseoir au bras de mon fauteuil, et je lisais les vers que je venais d'écrire. Parfois, lorsqu'elle avait vers son cou lumineux le geste rose et blond des doigts sous la frisette, la gourmette sonnait avec des reflets bleus. La lampe était au fond de ses yeux de noisette. Douceur de l'abat-jour sur les lilas mouillés, et sur la table à thé, dans l'ombre violette, du même éclat que ses beaux yeux émerveillés, une épingle à chapeau luisait dans la voilette. Parfois, elle mettait, si je me reposais, ses bras nus sur mon front qu'illuminait la lampe, et ses lèvres sentaient en posant leurs baisers frémir le cœur d'oiseau qui battait sous ma tempe. C'était auprès de moi quelque chose de bleu, d'où ruisselaient tous les parfums dont tu m'inondes, et quand, aux grandes fleurs, tu te penchais un peu, tes mains sous l'abat-jour faisaient deux taches blondes. Hélas, porte joyeuse et miroir étonné, mon âme d'autrefois est partie avec elle. Les muguets sont flétris, les lilas sont fanés, et la série ma joie au fond de sa dentelle. Et il faudra secouer les roses du rideau, les coussins du divan, le tapis, les portières, et si triste, écouter le bruit des gouttes d'eau, accompagner le vent qui court sur les gouttières. Allons, voici qu'il pleut dans l'aube. Lève-toi. Derrière une fenêtre, une lampe jolie s'allume. Le brouillard recèle chaque toit. Salut, ô ma tristesse, ô ma mélancolie.